Fáilte romh, tá sibh éisteach leis an teach oibre inné inniu ar radio Naomh Mhaodhóg le mise Sercan í Corn. Agus le mise Róisín na Húlavan. Inniu baimig ag caint faoi teach oibre atá anseo í Babhún Buí in iarthar chundaí an Chabháin. Tá an teach oibre seo an tábhailteach do daoine í Babhún Buí. Fuair na céadaí daoine bás an, iad scartha ó na clán agus naire orthú as sa bheith an sin. Anis, tá tionscadaí nua ar siúl chun suíomh gréasan a bhanú. Tá ré nua ag tosnú don áit starúil seo. Tá an tá oring inniu mar tá roinnt inné speisialta agin atá an-eolach ar an topic seo. Ar dús be cruthair agus cilíonn ag caint le Ciara Mac faoi star an Ireagnamh. Díagad. James Maríomh. Gurm agus a Ciaran as teach seo inniu chun dólis faoin teach oibre a roinnt linn agus leis an lucht éisteachta. Fáilte romh. An céad ceist atá agam duit ná caitheann na tógadh an teach oibre. Well, tógadh I rinchnam líonta 852 agus 853. Osclaíodh an an cearthuaí fiche Jimína saona 853. Cé a bhóga. Be James Creedon as inis Catlin an tógálaí. Chosann sé 4,800 punt ar fad. Céird na banistóirí a chur an targad ar fáil. An bord bardachta a chur an targad ar fáil chun an teathógáil. Bord bardachta seo ba únéirí talún iad in san Aontas seo, Aontas Babhún Buí, sin Aontas 8 baróiste ar fad. Cén fáil gur tógadh Well, rithú acht dlína mócht 838 tríd an Parliament, sin Parliament hasanna. Agus faoin acht sin rinneadh an tír go léir tír na hÉireann I 150 Aontais. Sé sin Aontas baróiste. In san Aontas seo bhí 8 baróiste. De réir an achta seo fégan de gath Aontas teach oibre a thógáil. Tháinig an Gorta Mór 845 Carcaní ach ní raibh aon Aontas. Ní raibh aon teach oibre san Aontas seo. And mar dhealar sin tháinig brú ar na húnéirí talún san Aontas seo. Tháinig brú orthu ó na comisinéirí dlína mócht teach oibre a thógáil agus faoi dhearr tógadh an seo. Cén fáil gur tógadh I Babhún Buí Well, bhí an Babhún Buí I gceart lár an Aontais. Bhí teampall an Fort sa lár mar a dúirt mé. Thar timpeall hí na próiste eile, Kildaláin, Drumreilí, Newt an Gór, Béal an Áth Mór I gContaí Lítrama, Glen Gabhla, Kilnáile, agus sin an príomhfá. Chamáile sin bhí tír na talún áitiúil an seo sa Babhún Buí, Captain Johnstone, agus thug sé sin an siomh don teach. Well, níor thug sé saor an aisce bhí sé ag lorg agus fuair sé 200 punt ar 8 acra talún. An bhfuil is agad cén féad daoine a bhí istí an? Well, tá túram agam. Ar an gcéad lá bhí 52 cónaithirí an, mar tugadháin iad ó teach oibre an Chabháin. Be John Bennison, tír na talún a bhí na cónaí I Slieve Russell House béal a chuna a thugán iad an chéad lá. Agus tá agin ó statisticí gur 2 bhliain in ias sin sa bhliain 855 bhí 172 cónaithirí an. Ach is cosfuil nach raibh an teach riamh lán mar tugadh do 500 duine agus ní raibh an teach lán riamh. An mhór a lán daoine bás an. Well, tharna blianta fuair a lán daoine bás. Fuair 1,300 duine bás. As tá siad chorras a réig ar chúil an tí. Céird faoin na cuineach marachtála. Well, ar dús bara bhí na fiúr agus na mná scartha ó chéile. Bhí na buachalaí agus na cailíní scartha ó na chéile. Agus ní raibh a chéanúir a bhain sa teachtain a bhuail siad le chéile sé sin ag aithreann an dónaí sa sépéal deisú siad le chéile an sin. Chamáile sin bhí smacht díon go leor in san áit. Ní raibh cad cainte acu ag na daoine ag na cónaithirí le daoine taobh muoi. Ní raibh cad acu an áite ágáil.
ach eisceach do bhána bhean tugadh le páistí hiúlóidí inis is a rís waithin in sláinte. Cén sort bí a bhí acu? Well, ag an micfasta bhí lete agus blachach acu. Sin blachach sin baine a bhfuil an tim tócaide. Ag an amdinne bhí prátaí acu, baine, agus inis is a rís bhí fiol acu. Agus de tróna bhí lete acu a rís agus a rán cúpla baine. So déirnig go raibh dóhanna nithe acu ach chumad bíoíad anyway. Agus frí Ag an nólig dam leiscéil, ag an nólig thug siad 4 milliis dóibh. agus faoi dearú caitheann na dúnú agus cén fá. Well, dúnú mína saona in idir fé héin, ba cheist ach na míoch ní raibhach caracha cónaí thóir an agus bhí sé costasach chumad ar siúl. So bútáil an bord barda ag crinniú an áit a gúnú, agus gún siad é. Beidir go bhfuil le dálam a céad a chála in na cónaí thóirí a bhí an. Well, chuí deithnúir go dtí teagasc an Chabháin, chuí 3 gona dhéag amach chuí Ghaeilge, agus chuí 7 gona dhéag go dtí an teagasc I Garadra Marúisc. Doscail sé sa bliain 853 mína saona agus gún sé I mína saona níidir fé héin. Bhí sé ruscail se fá 68 bliain ar fad. So sin scéal an teagasc. Gur mí maiagar a rís a chéan. Tá fáilte ród. Is mé se Megan Grogan agus inis ba gut a beag ceolágin, gur míle mai agad de Jim O'Rion báidean coiste tag obair ar an seanscadal sa teach oibre as teachtasteach. Is ceoltar den sco agus ba sé ag seanam an fadóg stán le grúpa ceol na scola. Is éiad imar ní bhrádaí, clár ní Aaron agus Sinead nig éhar bá leile an grúpa, ban soltas. Aisling Grania agus Seána ag cainslih ban ní hirí inis faoin tionscadal nua atá ar siúl faoi láthair. Anis be aglah agin le Philomena ban I hirí, ba bhaintear Ghaeilge sa scoil seo go dtí gur éirí sí as a post ranch, bhliain ó hin ach tá sí anna gnóthach sa phobal áitiúil ó hin, agus is ball I gen ciste atá ag obair go dtíon chun siamh gréasán a cothraí faoin teacht oibre. Caitheann os cén fá a bunaí sibh an cosca. Mína nálaigh 2012 tháinig cuagar ón ndéantar le chéile chun cuasa tréála a dhéanamh Community Leadership Programme an tanam a bhí ar an gcúrsa sin déanta le nicfe grúpa ó tuaisceart na hÉireann. Cén fá go thugraí tú páirt a ghlacu an sa tionscnamh seo? Well, I ré an cuasa bhí ar on tionscadal a dhéanamh, ráinimiid an teagasc agus an Ghaeilge. Is é bán by Workhouse Limited an cuiste a hagan airde don fórganáibh mar hampla ag tuairt airde don na díanta, don na foioga agus aráile.
Tá sim mhór agin I saoil na níní ag an am sin. Na daoine a cónaíú san teagasc ach go speisialta a rugadháin a fuarbásan agus a bhí curtha faoi talamh san relic inné an teagasc idir 1853 agus 1921. Cén aim atá ag an cosca? Well dús caiimiid na scéalta a áil dan na sean daoine sa le raibhann siad bás. Scéalta a thuúla siad ó na dismathirí, a sean tismathirí, nó béidir ó na gcomharsanna. Agus tá orin an tólas a áil amach, é sin a scríobh sios, han star an tréimhse sin a haváil, star na blianta tar éis an Ghairste Mór. Cáhfuair sibh an targad? Well, ní leirigad bíthagin ag an nóméid seo, ach tá planana han achtraí a chur ar siúil gan bhfuil mar hampla béidir cóilcearamacha nó rudaí mar sin. Cad atá déanta agah go dtí seo? Well, I réith na bliana rinne mar a lán rudaí, bhí mar anganóthach ar fad. Fuair mar na chláir ón ofic brethe pósa agus báis I Chabháin. Taispeanann na chláir sin gach duine a fuarbás agus a bhí chláirithe san teagasc, agus an sinnas nó an gálar a bhí orthú. Táimid ag obair godlú leis na scoláirí TY nó Transition Year I Coláiste Naomh Mhaodhóg an seo I Babhún Buí. Agus tá siad ag cur an ólis go léir ar na ríomhairí agus tar éis tamil bei sé thuas ar lína. Agus cumáid leis sin, bhí léhananta ag na dáltaí han scéalta a áil ó na daoine níos sinne sa cheantar. Duine siad scéalta a thuúla siad ó na dismathirí, a sean hismathirí agus a gcomharsanna ar an saoil léthúil a bhí ag na daoine a chónaí agus a dibraí san teagasc, idir 1853 agus 2021. Agus tá sim speisialta agin chun an tólas sin áil ar na daoine atá curtha faoi talamh san relic inné leis an teagasc. So bei obair go léir a rinne na dáltaí curtha le chéile I leabhar a bheith fuilsithe raibh na bliana well tá súil agin. Agus I mína hauna bhí seirbhís idir aglis han cifhnú na daoine a fuarbás san teagasc. 1709 a bhí an, agus bhí cineál linithe in anóir gach duine. Ócáid an speisialta a bhí an. Rud eile rinne méid armad ach bhí mar ar telefís an Chabháin an bhliain seáte cumáid, a ginsint scéal an teagasc Naomh agus bhí an chláir sin créalta ar fud an dahan. An bhfuil plán agah don taici? Well, tá ar dús caiimiid an coiste a chur ar bunaí gceart, agus táimiid ag obair ar an mionreacht ag an nóid seo. Éireacht Babhún Buí nó Babhún Buí Heritage an tanam a bheith ar an grúpa. An sin, béimiid ábalta iiritas a dhéanamh chun deontas, ach má tá an tálinn, chuideóthaí an targad linn an leabhar a bhfuilsiú roimh na bliana tá súil agin. Cén fág hapan tú go bhfuil an teagasc Naomh seo tábhachtach? Well, an rud is tábhachtaí dúin sé siochan agus ábhúntaras a chur han cin I measc daoine tras phobal ag trasna an teorann agus idir daoine ó gach aglis. Well, sin an rud a táimid ag éirí a dhéanamh tríd an obair atá déanta agin go dtí seo. Agus bei an obair mar achmáin do lúnta atá le teacht. Má tá an star sin cailse sé sin star an tréimhse tar éis an Ghairste Mór, bei sé imithe go Joe. Raibh míle maithagad. Tá an tólas atá agat an simúil ar fad, go nairí an bóthar libh amach anseo, agus saor over
atá idir lábha agah slán. Inis tá orla níomhrádaí agin ó idir bléin ag coint faoin tionscanál seo agus an fearrte ghlachan daltaí na scoile an. Cad a rinne lucht na héidir bléin chun ceirú leis an tionscanál seo. Ar dús, bhuailimar leis an cuiste den teach oibre agus chuir siad ceist ar an cabhar a thabhairt dóibh leis an tionscanál seo. Gach aine bíimiid ag obair ar an ríomhaire leis na taiféad bás le hanamnacha na daoine a fuair bás sa teach oibre. Bíimiid ag fécint agus ag fólam eolas faoin na daoine agus céim fáil a fuair siad bás. Ansin chuirmid an eolas ar an ríomhaire agus go luath ba an eolas sin ar an idirlíon. I mína haine agus mína nullag, bhuailimar le daoine ón ndéantar agus duine siad scéalta dúin faoin teach oibre agus na hábhartha ansin thar na blianta. Gur maigad. Cén fágur hintaí sibh ceirú leis an ciste. Is cuiste beag iad agus bhí a lán obair acu agus theastáil cabhar wethu. Déanann an cuiste seo a lán obair ag iarraí stair na háite a chuimhnú is obair mai é. Tá an seansachán níos mó eolas a eolam faoin teach oibre agus ár pobal áitiúil freisin. Is tionscadal an simúil é seo. Tá sé an tábhachtach chun sean eolas a chuineáil sa cheantar seo. Ar bhain tú taitneamh as an tionscanamh, cén rud is fearr leat? Háiteann an tionscanamh go mórlam. Is tionscanamh an simúil é agus bhuail mé lena lán daoine deasa is simúil ón áit seo. Duine siad a lán scéalta granmhara dom agus dóla mé a lán rudaí nua faoin teach oibre agus pobal áitiúil agus árstáil. Ar fólann tú aon rud simúil faoin teach oibre nach rogha ar eolas agus tríomha seo. Dóla mé a lán eolas faoin teach oibre. Thula mé a lán scéalta ón na daoine éasta freisin. Mar shampla, thula mé scéal amháin faoi chalínóg. Ceap na daoine sa teach oibre go bhfuair sí bás ach go ribh a chur siad san uig í, tháinig duine éigean í ag bogadh agus ní bhfuair siad bás sa chéad áit. Ansin dáist sí suas agus fós sí duine áitiúil freisin. Is scéal deas é seo. Is scéal deas cinse, bhí an tá orthaí. Chomh maith le sin dóla mé faoin an bhorganmh freisin. Bhí scoil, áit bacála, pictiúrlán, sépéal agus a lán rudaí eile san organmh tar éis dúnatí na mocht. Gur mai agat orla, á mór don obair atá fáilceáil. Racha mé dearás go séir agus róisín inis. Go raibh míle mai agah do gach duine a ghlach páirt sa chláir seo. Go n-éirí an tálamh leis an tionscadal. Má tá sim agah níos mó eolas a fháil faoin topic seo, té ar an C-Vigiling www.babhúnbuí.ie. Tá súla agam gur bhain sibh soltas an gléir seo, fágamid sibh inis le plí sa ceol eile, slán agus beannacht.